Ay yessetma, ay atmaten, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen deg tedwilt-nneɣ n wass-agi, tadwilt n taɣuri n iɣmisen. Akken i tuɣem tanumi yid-neɣ, yal ass nettawi-yawen-d lexbar ad t-id-wwin iɣmisen n tmurt. Ad nebdu s uɣmis n Lbilad, anda i d-newwi seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: استشهاد طفل جزائري بنيران العدو الإسرائيلي في غزة. Lexbar wis sin: صفقات مشبوهة كبدت خزينة الدولة الملايير. Ad nɛeddi i uɣmis Lxabar. Aɣmis Lxabar yeqqar-d: إسرائيل تحت الصدمة. Lexbar wis sin: السلطة تحاور محررين ومتطوعين في غرداية. Lexbar wis tlata: أرزيو تنجو من كارثة حقيقية. Ad nɛeddi i uɣmis n Rraid. Aɣmis n Rraid, lexbar amezwaru yeqqar-d: منع دعوة المعارضة تسقط القناع على ضمانات أويحيى. Lexbar wis sin yeqqar-d: عباس يلتقي مشعل في الدوحة ويبحثان وقف إطلاق النار بغزة. هنية: شروط المقاومة هي الحد الأدنى لأي هدنة. Lexbar wis tlata seg uɣmis n Rraid: تواصل المباحثات بين الجزائر ومصر حول إجراءات استيراد الغاز. Ad nɛeddi i uɣmis Lfajr. Aɣmis Lfajr yeqqar-d: رئاسة الجمهورية والوزارة الأولى تتسلمان تقريرا أسود حول الفساد الرياضي. Lexbar wis sin: قاعدة أمريكية للتجسس بالمغرب وأخرى متحركة بالمتوسط. Lexbar wis tlata d ayen yeɛnan liḥala n Falasṭin, anda d-yeqqar: عائلات فلسطينية تحولت إلى أشلاء على موائد الإفطار. الاحتلال الصهيوني يرتكب مجزرة جديدة في قصف حي سكني برفح. Lexbar wis rebɛa yeqqar-d: أمريكا تمنع طائراتها من التحلق على الحدود الشرقية والجنوبية للجزائر. Aɣmis Axbar Lyum, newwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: ظاهرة خطيرة تتفشى في الجزائر بدعوة النرفزة، سلفيون يقودون حملة ضد سب الله. Lexbar wis sin: نصف شهر من العدوان وغزة لم تستسلم، صمود أسطوري. Ad nɛeddi i uɣmis L'Horizon. Aɣmis n L'Horizon wwin-aɣ-d lexbar ɣef l'éducation nationale, anda d-yeqqar: une nouvelle copie pour la réforme. Lexbar wis sin d lexbar yeɛnan Ɣerdaya, les événements de Ɣerdaya. Le secrétaire général du ministère de l'Intérieur yenna-d, yehder-d ɣef ccɣel-agi, yenna-d: vaincre les obstacles pour se consacrer au développement. Ad nɛeddi i uɣmis Le Débat. Aɣmis Le Débat newwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru d ayen yeɛnan Isṛayil, anda i d-yenna: Israël défie le monde, un hôpital bombardé à Gaza. Lexbar wis sin d ayen yeɛnan tamsalt n Ɣerdaya. Le plan Belaïz en marche. Lexbar-agi wa d-nuɣal wa t-nesqerdec akked win yellan yid-neɣ di studio. Ad nɛeddi uɣmis L'Expression. Aɣmis L'Expression newwi-d seg-s xemsa n lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d le ministre des Affaires étrangères yehder-d ɣef wayen i d-yenna Ban Ki-moon, anda i d-yenna: il faut mettre fin à l'agression israélienne. Lexbar wis sin yehder-d ɣef liḥala n Ɣaza, anda d-yeqqar: 530 Palestiniens tués au 14e jour de l'agression israélienne. Gaza compte ses martyrs. Lexbar wis tlata, anda i d-ihedder ɣef Adel Kassel, wagi d yiwen i d-ifkan awal-is i ujernan L'Expression, yeqqar-d: je ne suis pas sûr qu'Israël soit le seul ennemi des Palestiniens. Lexbar wis rebɛa d ayen yeɛnan tamsalt n Lɣerdaya. Le calme revient, mais, trois points. Ad nɛeddi ar lexbar wis xemsa deg uɣmis L'Expression, anda i d-yenna: Mohamed Aïssa, ministre des Affaires religieuses, veut changer les mentalités. Ad nɛeddi i uɣmis Info Soir, yewwi-aneɣ-d sin lexbarat uɣmis n Info Soir. Lexbar amezwaru d ayen yeɛnan liḥala n Ɛzazga, anda i d-yenna: l'otage Saïd Djennadi, libéré hier soir près de Médéa. Lexbar wis sin d taqsiṭ n Ɣezza, un cessez-le-feu est-il possible? Aɣmis Le Jour. Aɣmis Le Jour ihedder-d ɣef liḥala n la Kabylie, anda d-yeqqar: le jeûne, canicule et coupure d'électricité, quand le ramadan devient insupportable. Lexbar wis sin d ayen yeɛnan taqsiṭ n Ɣerdaya. Dénouement imminent de la crise. Lexbar wis tlata deg uɣmis Le Journal, ihder-d ɣef taqsiṭ toujours n Isṛayil. Aucun signe de répit dans l'agression contre Gaza. L'État sioniste redouble de cruauté. Akka d-nelḥeq taggara leqraya n iɣmisen-nneɣ. Nuɣal-d ɣur-wen ay imsebliden timseblidin, ad wen-d-nini tikkelt nniḍen sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Nuɣal-d ad nesqerdec lexburat i wen-d-neɣra meqbila. Illa yid-neɣ di lstudyu gma-tneɣ Ḥamid, ukud ad nesqerdec lexburat-agi i wen-d-niwi ass-agi. Ad s-nini azul fell-ak a gma-tneɣ Ḥamid. Yasin, aslama-inek, wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, azul fell-awen d ameqqran anda ma tellam di Lezzayer neɣ berra ɣef Lezzayer. A gma-tneɣ Ḥamid, ad nebdu s iɣmisen i d-niwi ass-agi. Ad nɛeddi i uɣmis Lbilad, anda i d-yewwi lexbar amezwaru, anda i d-yeqqar: استشهاد طفل جزائري بنيران العدو الإسرائيلي في غزة. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef ccɣel-agi? Wagi, Yasin, nekkni neẓra acu iḍerrun di Ɣezza lweqt-agi, di Ɣezza, di Falesṭin, llan Iǧazayriyen i iɛicen dinna s twaculin-nsen, llant Tǧazayriyin i izewǧen akked Ifalesṭiniyen, ɛicent dinna. Donc, wagi d yiwet twacult Iǧazayriyen tella tɛic di Ɣezza. U l'ambassadeur n Lezzayer i yellan di Maṣer ikontakti-ten bac akken ad ten-id-isuffeɣ, am akken i d-isuffɣen 15 twaculin-nni ussan-agi iɛeddan. Ugin ad d-ffɣen si Ɣezza, nnan-as nekkni dagi i neqqim cḥal aya, dagi ara neqqim, u xas ma yella tewweḍ-aneɣ-d lmut s axxam. Dɣa am akken i bɣan ad qqimen dinna, nekkni neẓra belli Isṛayil tekkat kan, yeɛni ur txeddem ara gar les civils akked lmuqawem. Kkaten n'importe où, n'importe comment. Donc, ḥuzan aqcic aǧazayri d amecṭuḥ, yemmut. Donc, c'est le premier Algérien i yestecheden di Ɣezza di temsalt-agi n l'agression n Isṛayil fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥamid. Ad s-nini ad yeɛfu Ṛebbi ɣef igad akk ileḥqen. Amin. Ṛṛeḥma n Ṛebbi, ncallah. Ad nɛeddi ɣer lexbar wis sin toujours deg uɣmis n Lbilad, a gma-tneɣ Ḥamid, anda i d-yeqqar: صفقات مشبوهة كبدت خزينة الدولة الملايير. Naɛam, wagi di la Sonatrach, leǧwayeh n Skikda. Wagi, les responsables dinna, a Yasin, d acu xeddmen? Tturdrin, yeɛni, ils font des commandes, des commandes la pièce détachée, des commandes le matériel si l'Europe, nettḥwiǧin ara. Ils ont des liens avec des sociétés européennes. Xeddmen-d akk-sen ayen trafic-agi. Donc, ils ont, xeddmen annect-agi armi d yiwwas anda d ixeddamen n la société Sonatrach i yellan di Skikda, qui ont déclaré à le service de police ayen akka iḍerrun dinna, feḍḥen-ten-id. Donc, après enquête, il s'est avéré que llan deg-sen des hauts, yeɛni, responsables i ikecmen di l'affaire-agi, u aṭas n yedrimen, aṭas imelyaren i llan ad ttakren, i llan ad ttawin, yeɛni, ɛla ḥsab la Sonatrach-nni di Skikda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥamid. Ad nɛeddi ɣer uɣmis Lxabar. Aɣmis Lxabar, a gma-tneɣ Ḥamid, niwi-d seg-s tlata lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: السلطة تحاور محرضين ومتورطين في غرداية. Acu tenniḍ di lexbar-agi, a gma-tneɣ Ḥamid? Wagi d ayen i yeḍran, a Yasin a gma, di Ɣerdaya. Nekkni neẓra Ɣerdaya acḥal-agi kter n 8 cchur i tekker, ur teḥbis ara. Llan deg-s lmuta, ixxamen yerɣan, lmaḥellat, lkumirs, sserɣen-ten, des familles complètes, yeɛni tiwaculin, yeɛni ffɣent-d, rewlent-d seg yixxamen-nsen, ur zmiren ara ad qqimen dinna si lweḥc. Donc, voilà. Ass-agi, wigad i yeẓran di Ɣerdaya bɣan ad posin plainte contre l'État. Ayɣer? Xaṭer d l'État i qqaren, d l'État i d aɣ-iǧǧan, teǧǧa-yaneɣ bla la sécurité, teǧǧa-yaneɣ bla laman. Imi wigad i yellan deffir wannect-agi xeddmen annect-agi am melmi sen-ihwa, am melmi sen-ihwa, bla ma ugaden seg iɣallen n laman, neɣ bla ma ugaden seg uzabu n Lezzayer, imi netta ur d-icliɛ ara, ǧǧan abrid i wigad-agi, xeddmen deg-s ayen i sen-ihwan. Donc, ass-agi, ur ten-yeɛǧib ara lḥal s waṭas, u nnan-d belli nekkni ad neḍfer lḥukuma-agi, ad tt-id-nebdu syagi si Lezzayer, Ma ur tesɛiḍ wid aɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt, ur tesɛiḍ wid aɣ-ifkan lḥeqq, ad nessufeɣ l'affaire-agi-nneɣ, ad tt-nawi ar berra n Lezzayer, yeɛni à les tribunaux internationaux, bac akken ad muqlen anda yella lḥeqq n wigad-agi yettwaḍelmen di Ɣerdaya. Yeɛni ad ḍelben tifrat i temsalt-agi yellan akka deg Aɣrus. Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥamid. Donc, ad nɛeddi lexbar wis sin i d-newwi seg uɣmis n Lxabar, anda i d-yeqqar: المقاومة قتلت 25 من جنود إسرائيل. Yeqqar-d: إسرائيل تحت الصدمة. Naɛam, naɛam, a Yasin, إسرائيل تحت الصدمة. إسرائيل تحت الصدمة, ayɣer? Xaṭer nettat teḥseb iman-is جيش لا يقهر. Teḥseb iman-is belli tesɛa lǧic, yeɛni lǧic-agi di ddunit-agi yiwen ur s-izmir. Ayɣer? Qaḍiyat la technologie, sɛan la technologie. Qaḍiyat l'armement, sɛan l'armement. Donc, sɛan lǧic, ḥesben belli yiwen ur s-izmir i lǧic-nni. Ass-agi ruḥen ar Ɣezza, Ɣezza d tamurt tamecṭuḥt i d-yusan di daxel n la Palestine. Bɣan ad tt-kecmen, ur zmiren ara ad tt-kecmen s lǧic-agi sɛan, ur zmiren ara ad kecmen Ɣezza. Non seulement ur zmiren ara ad tt-kecmen, a Yasin, walakin lmuqawama tenɣa seg-sen 25, u teṭṭef-asen yiwen. D ayen i ten-ixedmen, yeɛni yesseɣli-yasen lmural, ur fhimen ara amek akkagi, yeɛni lmuqawama n Ḥamas tewweḍ armi non seulement tenɣa-yasen 25, mais tuker-asen yiwen, winna uǧundi-nsen, d ayen i yesfeclen aṭas i les Israéliens. Yeɛni ur d-gminen ara ɣef annect-agi. Ur bnin ara ɣef annect-agi, a Yasin, nihni ǧǧaɛiden belli tamurt, am akken i qqaren, d tamurt ixya uziḍuḍ, yeɛni ruḥen-d nitni ad tt-kecmen, ad xedmen deg-s ayen i sen-ihwan, yiwen ur ten-iḥebbes, walakin ufan-d zdat-sen irgazen, ugad i yumnen s winna s listicehad, ugad i yumnen belli yella Rebbi lɛalamin nnig-sen ad ten-iɛawen, xas xuṣṣen di la technologie, xas xuṣṣen di leslaḥ, ad umeɛna nihni sɛan ul, sɛan l'irada, u sɛan liman, d annect-nni i s wacu i sseɣlin, yeɛni, Isṛayil. Yeɛni teffeɣ-asen tirga mxalfa, i nezmer ad Teffeɣ-asen tirga mxalfa, barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lexbar wis tlata i d-niwi, toujours seg uɣmis n Lxabar, gma Ḥamid, ihder-d ɣef liḥala n tmurt, liḥala n la Kabylie lweqt-agi, anda i d-yeqqar: 20 ساعة و1600 عون لإخماد حريق أتى على 8080 هكتار. Wagi deg winna di Arzew, a Yasin, mačči di temnaḍt n Leqbayel. Tamnaḍt n Leqbayel, ɛla kulli ḥal, wayeḍ dinna tekker tmes, u nehder-d fell-as belli cḥal n ttjur, winna uzemmur i iruḥen deg winna, yeɛni tečča tmes. Yeɛni cḥal ayagi, mačči kan aseggas-agi, wala aseggas i iɛeddan, win akken i iɛeddan, cḥal ayagi times han ad tsett, u mazal ad trennu. Ass-agi ad d-hedren ɣef Arzew, anda i yella, yeɛni, le complexe pétrolier dinna, anda llan, ayen isem-is, les zones industrielles di Arzew, anda llan les casernes militaires. Donc, i qqaren dinna times tekker, u tekker, semḥ-iyi a Yasin, tekker ɣef, tečča kter n 8000 hektar, yeɛni winna isem-is d lɣaba. Ayen isem-is les pompiers akk les militaires, kter n 1600 gergazen, yeɛni les pompiers akk bac ad ssexsin times-nni, kter n 60, ayen ten-istɛemlen, yeɛni les véhicules-nsen, am les camions-nni anda llan waman, et cetera. Kter n 60 n wigad-nni yestɛemlen bac ad ssexsin times-nni, a Yasin. Ana d-nini annect-agi akked lexsara, surtout, yeɛni, lweqt-agi n Remḍan, yeṣɛeb liḥala. Yeṣɛeb liḥala, d'ailleurs, ad naweḍ ar yiwen n l'article ihder-d ɣef annect-agi, a Yasin. Ncallah, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nɛeddi i uɣmis n Raïd, Ḥamid, anda i d-newwi seg-s tlata n lexbarat. Lexbar amezwaru yeqqar-d: منع ندوة المعارضة تسقط القناع على ضمانات أويحيى. Wagi neẓra nekkni iḍelli, le CNLTD-agi, il a demandé, nekkni neẓra belli kter n ssmana-agi, il a demandé une autorisation bac ad xedmen lijtimaɛ-nsen daɣenni, ad muqlen s anda yewwḍen di lxedma-nsen. Labud, lfud, tinna isem-is la wilaya d'Alger, elle a refusé sous prétexte belli la salle i d-ḍelbem, c'est une salle culturelle, elle n'est pas faite, yeɛni, i la réunion de ce genre. Donc, ur sen-fkin ara la salle. Yerna ufan-asen-d ssebba belli Non seulement c'est une salle culturelle, mais aussi il a une activité culturelle deg-s, alors que c'est faux parce que le directeur de la salle, il a donné un avis concernant la salle-agi, belli ulac ḥetta yiwen ara tt-iḥekmen ass-nni, s tezmer wigad-agi i tt-iḍelben ad xedmen deg-s la réunion. بارك الله فيك. Mais la wilaya d'Alger tugi. Dagi ak-iqqar, يسقط، يعني تسقط القناع على ضمانات Uyeḥya, xaṭer Uyeḥya ussan-nni iɛeddan yenna-yas belli lmuɛaraḍa nekkni ماذا بينا ad texdem, يعني راهي حرة، يعني elle est libre de travailler comme elle veut، واش من هو في إطار القانون، يعني بلا ما تفسها في القانون، alors que nnedwa-agi atan ḥebsen-tt u ikabaren-agi ur ɛfisen ara ɣef lqanun, walakin d lqanun i iɛefsen fell-asen. نعم. بارك الله فيك يا حميد. Ad nɛeddi lexbar wis sin, anda i d-yeqqar: عباس يلتقي مشعل في الدوحة ويبحثان وقف إطلاق النار بغزة. Wagi di Qaṭar, Xaled Mecɛel akked Meḥmud Ɛebbas, plutôt, ṛṛayes n Falesṭin, mdagaren di Qaṭar, di Dduḥa, anda yettmuqulen amek ara xedmen bac akkenni ad afen tifrat i teqsiṭ-agi n Falesṭin, imi neẓra nekkni Ḥamas ur teqbil ara s lmubadara-nni n Maṣer, imi lmubadara-nni n Maṣer mačči d lḥaǧa i yellan, yeɛni s wacu i ferḥen nitni. Nitni nnan-as nekkni bac akkenni ad neḥbes tiytiwin, les roquettes-agi, ad neḥbes ayen-agi i tugi Falesṭin ad t-nxeddem. Ilaq ad tekksem fell-aneɣ lḥiṣar, nekkni ɣur-k ad tettuḍ, Yasin, ça fait, c'est 2005 i yella lḥiṣar ɣef Ɣezza. C'est 2005 i yella lḥiṣar ɣef yiwet tmurt i yellan gar tmura n Waɛraben, walakin kter n 9 snin ayagi fell-as lḥiṣar, ur izmir ddwa ad ikcem ar din, ur tezmir lmakla ad tekcem ar din, ur izmir les produits yaḍnin ad kecmen ar din, lport-nsen yeɣleq, lǧew-nsen yeɣleq, lqaɛ-nsen teɣleq, ɣelqen fell-asen kulci. Ass-agi, Hniya, i sen-iqqar nekkini, bac akken ad xedmeɣ ayen at isem-is, وقف إطلاق النار, ilaq ad teḥtarmem lmubadara-agi, yeɛni ad tellim lmaɛabir, u ad tamdem i lɣaci ad ttruḥun, ad ttuɣalen akken i sen-ihwa, ad tamdem i sselɛa ad tkeččem ar Ɣezza, u ad teffeɣ si Ɣezza, ad tamdem i lport n Ɣezza ad ixdem, ad tamdem i inat-nni iṣeyyaden n Ɣezza, n Falesṭin, ad ṣeggden s lḥeqq-nsen, yerna ad tuɣal temɛict akken i ad tuɣal temɛict akken tella, yerna ad tḥebsem, inna-yasen i Isṛayil, ad tḥebsem aḍewwer ay d-tdewwarem s les hélicoptères-nwen, tiyita ay d-tekkatem kul xeṭra ad tewtem, anekcum-agi ay d-keččmen wi tettawim ar leḥbas Ifalesṭiniyen. Inna-yas, mi ara tḥebsem yakk annect-a, mi ara ɣ-teldim yakk ayen akkagi n-d-nenna, nekkni ad neḥbes ayen akka ay nxeddem. بارك الله فيك a gma-tneɣ Ḥamid. Ad nɛeddi lexbar wis tlata, wagi ayen yeɛnan taqsiṭ n Sonatrach toujours, anda d-yeqqar: تواصل المباحثات بين الجزائر ومصر حول إجراءات استيراد الغاز. Wagi neẓra belli iruḥ-d umeqqran n Maṣer, ruḥen-d les ministres des Affaires étrangères n Maṣer ar tmurt-nneɣ, annect-agi ruḥen-d irkelli bac akkenni, nekkni Maṣer neẓra belli elle était isolée دوليا، yeɛni seg wasmi linqilab-nni xedmen ɣef Mohamed Morsi, non seulement isolée, mais aussi sɛan des problèmes, win at isem-is, l'économie, sɛan les problèmes, l'énergie. Donc truḥ-d ar Lezzayer, non seulement bac ad as-d-terr amkan-is deg winat di tsertit neɣ deg useqqamu n tmura n ddunit, et en même temps truḥ-d bac ad teḍleb di Lezzayer lmuɛawana deg wayen yeɛnan l'économie n tmurt n Maṣer, imi wwḍen ar lmutafaqat bac akkenni ad s-tezzenz Lezzayer, ad s-tezzenz i Maṣer lgaz s ssuma rxisen, u ad s-tefk Maṣer ad tessexdem ayen ara tessexdem, u lbaqi daɣen ad tefk i tinna tismis, ad tefk i Isṛayil. Annect-agi nehder-d fell-as ay sin ussan-nni iɛeddan, belli Lezzayer attan tettɛawan di Isṛayil ɛan ṭariq tinna tismis Maṣer, u neḍleb di Lezzayer, u neḍleb deg uzabu n Lezzayer, lukan ad iɛawed ad imuqel les relations-agi yellan gar-as akked ṣḥab Maṣer, neɣ wigad i ixedmen linqilab ɣef ccerɛiyya di Maṣer. Yeɛni lemɛawana indirectement i uɛdaw-agi n Isṛayil. Isṛayil, barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Ḥamid. Ad nɛeddi i uɣmis Lfajr. Aɣmis Lfajr newwi-d seg-s rebɛa lexbarat. Lexbar amezwaru, Ḥamid ihedder-d, yeqqar-d: رئاسة الجمهورية والوزارة الأولى تتسلمان تقرير أسود حول الفساد الرياضي. Wagi ad ihedder ɣef win ataf, amek i reggit les équipes sportives, yeɛni les équipes, les clubs sportifs di Lezzayer, amek i regglen ɣef la taxe neɣ ɣef les impôts, imi ttṛafikin ɣef les impôts, ur ttxelliṣen ara. Donc, kter n 2000, kter n 250 melyar i yettruḥun i ddula ɣef iǧal trafic-agi i iḍerrun di les clubs. Donc, رئاسة الجمهورية akked win la FAF, ils ont reçu des تقرير, des rapports concernant annect-agi. Le rapport-agi, il a été fait par la FAF akked les impôts n Lezzayer, nihni i ixedmen l'enquête-agi, ufan-d belli il y a plus de 250 milliards n yedrimen n Lezzayer i yettruḥun kul seggas i lxazina n tmurt-nneɣ. 250 melyar d ayen d aṭas. Tezmer Lezzayer, yeɛni, ad tessers di lḥaǧa nniḍen kul seggas, ad tessers idrimen-agi di lḥaǧa nniḍen, u ad tɛawen iman-is. La situation n tmurt, nihni ad ttruḥun à gauche à droite, a Yasin. D ayen yettwaɣaḍ lḥal ɣef ccɣel-agi. Ncallah ad s-d-afen tifrat, ncallah iṣurdiyen-agi ad ten-sxedmen anda iwulem lḥal, ncallah. Lexbar wis sin, gma-tneɣ Ḥamid, yeqqar-d: قاعدة أمريكية للتجسس بالمغرب وأخرى متحركة بالمتوسط. Wagi ad ihedder ɣef win ataf, les États-Unis d'Amérique i yesɛan une base deg win di texdem une base di Maroc, et en même temps, c'est un navire, c'est la flotte, c'est la sixième flotte-ines, il est équipé bac ad ssemḥasen i la conversation téléphonique, ma yella d lfixe neɣ d le portable, yeɛni les mobiles-nni, zemren ad sellen i les conversations téléphoniques, donc atnan ttispionin Lezzayer. Mačči ḥaca nettat, ɛla kulli ḥal, a Yasin, imi tella Fransa daɣen-nni akked-s, wa d nettat ahan ad tettǧessis ɣef Lezzayer. Normalement, annect-agi, imi yeẓra Lezzayer belli llan wigad ay yettmuqulen bac ad slen i les communications-nsen, surtout les communications, win at isem-is la présidence, wigad l'armée, leḥwayeǧ, yeɛni, top secret, ilaq ad xedmen lḥaǧa bac ad ḥebsen annect-agi ur d-iḍerru ara. Akken ad d-awin sslam i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah. Lexbar wis tlata, d ayen yeɛnan toujours taqsiṭ n Falasṭin, gma Ḥamid, anda d-yeqqar: الاحتلال الصهيوني يرتكب مجزرة جديدة في قصف حي سكني برفح. Naɛam. Nekkni neẓra belli ça fait plus de 14 jours i yekkat aɛdaw aṣehyuni ur yettwali aqcic, yeɛni ur yettmeyyiz gar uqcic, taqcict, tamɣart, tamɣart, tilemẓi, tilemẓi, ur d-yecla ara. Yeɛni ad nesmekti kan, yeɛni ass-agi atnan leḥqen 530 n ccuhada. Barakallahu fik, leḥqen 530 n ccuhada, u kter u 3200 imejraḥ. U imejraḥ-agi, a Yasin, llan deg-sen wigad i ijerḥen, lǧerḥ-nsen meqqer, u llan wigad, ɛla kulli ḥal, lǧerḥ-nsen d amecṭuḥ, walakin wwḍen 3200 imejraḥ, ur tekkat, yeɛni ur tettmuqul ara wakka i yellan daxel, ma d lmuqawama neɣ d les civils, nettat tella kan, lxilaf gar ulac lxilaf gar-asen. Naɛam, nettat c'est des Palestiniens, ad tewwet am melmi s-ihwa, anda i s-ihwa, yiwen ur s-iqqar ḥbes, yiwen ur s-iqqar ayen akka i txeddmeḍ ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Dɣa d ayen i texdem, d ayen i tewwet yiwen n lḥey, yeɛni ṣiyamiyat, deg winna isem-is di Ɣezza. Lḥey-agi, nekkni nessen lǧiha n Ɣezza, d lǧiha tamecṭuḥt, ay meɛna yeqwa deg-s lɣaci s waṭas i tt-izedɣen. Donc, lḥey-agi d amecṭuḥ, walakin yeččur d lɣaci, u llan aṭas n wigad i yemmuten, u aṭas n wigad i yettwajerḥen di Ɣezza daɣen iḍelli, a Yasin. Ad nini ad ig Ṛebbi amkan-nsen di ṛṛeḥma, wigad-agi leḥqen leɛfu Ṛebbi, ncallah. Lexbar wis ṛebɛa, gma Ḥamid, yeqqar-d: أمريكا تمنع طائراتها من التحليق على الحدود الشرقية والجنوبية للجزائر. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ di lexbar-agi? Wagi, nekkni neẓra belli Marikan d nettat i d taɛdawt tamezwarut n ddunit merra. Anda i yella lmuckel di ddunit, ad tafeḍ Marikan, u ad tafeḍ Isṛayil deffir-s. Anda i yella lḥerb, ad tafeḍ Marikan deffir-s, u ad tafeḍ Isṛayil deffir-s. Tuɣal Marikan tettwakreh, kerhen-tt yakk medden di lɛalem, am akken llan kerhen-tt. Ayɣer? Xaṭer walan-tt belli d nettat qui est, yeɛni, derrière tous les conflits i yellan di ddunit. Donc, imi teẓra akka, yerna l'affaire n l'Ukraine, l'avion-nni i d-yeɣlin di l'Ukraine, weḥcen ammar daɣen nitni ad sen-teḍru am akken i sen-teḍra i l'avion-nni, tinna isem-is la Malaisie. Donc, ils ont donné des informations et des ordres i ṭṭeyyarat-nsen ur ttɛeddit ara ɣef kra n tmura. Nekni, nnan-as belli ur ttɛeddit ara tama tmurt n la Libye, tama tmurt n Tunes, le Mali, yeɛni timura-agi d-iḍuren i Lezzayer. Degmi, naɛam, degmi ur tezmirt ara ad d-tɛeddit ɣef Lezzayer, xaṭer ad d-tɛeddit ɣef Lezzayer, atan ad d-tɛeddit ɣef tmura-agi, f aygi d-nnan ur ilaq ara. Donc voilà, nnan-d akkagi bac akkenni usiɣ d acu ara yeḍrun i ṭṭeyyarat-nsen nitni s les Américains. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Ḥamid. Ad nɛeddi uɣmis Axbar Lyum. Aɣmis Axbar Lyum yewwi-aneɣ-d yiwen n lexbar d ayen yeɛnan tamurt-nneɣ, anda i d-yeqqar: ظاهرة خطيرة تتفشى في الجزائر بدعوى النرفزة. Yeqqar-d: السلفيون يقودون حملة ضد سب الله. Naɛam, nekni di Lezzayer nwala annect-agi, ma llan sin iheddren, ma yella yiwen seg-sen izaf, ad tafeḍ yerra-d zzaf, ɣef wacu ad ijedder Rebbi lɛalamin, di berra tuɣal d lḥaǧa normal, d lḥaǧa yeɛni ad tt-nettwali u nsel i wannect-agi iḍerru, yiwen ur izmir ad d-iḍewwer wa s-yini win akken i ixedmen akkagi, ya weddi wagi, ya tettjeddireḍ akka d Rebbi, d win i d ak-d-ifkan iles-agi s wacu la tettjeddireḍ, d win i d ak-d-ifkan aqemmuc-agi s wacu i theddreḍ, d win i d ak-d-ifkan leɛqel-agi, d winna فاتق الله في نفسك, jbed akka iman-ik ur xeddem ara akka, mais yiwen ur yelli ixeddem annect-nni, armi yuɣal, yeɛni ajedder Rebbi lɛalamin yekcem s ixxamen, uɣalent tulawin, uɣalent tullas, arrac ttjeddiren, yeɛni d lkarita tameqqrant. Nekni syagi, si lmaɣaribiya tis snat, ad neḍleb deg Iǧazayriyen, yeɛni ad ɛawden ad muqlen iman-nsen, u ad ɛawden ad ḥasben iman-nsen uqbel ad ten-iḥaseb Rebbi yawm lqiyama. Ncallah. Ad nini ad ihdu Rebbi lxelq-is. Amin. Dagi kan Ḥamid. Lexbar wis sin, toujours d ayen yeɛnan taqsiṭ n Ɣezza, taqsiṭ n Falasṭin, anda d-yeqqar: نصف شهر من العدوان وغزة لم تستسلم. صمود أسطوري. نعم. نصف شهر من العدوان من جانب anwa? Xaṭer daɣen ilaq ad nini نصف شهر, yeɛni s lɛudwan, bṣaḥ wakka Isṛayil, a Yasin. Isṛayil i yesɛan, yeɛni, la plus sophistiquée, yeɛni, l'armée la plus sophistiquée, l'armée la plus, soit ma k-qqaren الجوي، البري، البحري, yessexdem akk les moyens. Exactement. Donc netta i yesɛan l'armée, yeɛni, la troisième armée au monde. Yeɛni yesɛa kullec. Ɣezza d tamecṭuḥt, Ɣezza c'est un petit, yeɛni, ama ad d-tiniḍ une petite wilaya, ma nebɣa, ma nezmer ad d-nini akkagi, deg winna di Falesṭin, ur tezmir ara ad tessekcem, ur tezmir ara ad tt-taweḍ, ur tezmir. Xas akka llan aṭas n lmuta di Ɣezza, meɛna seg wacu? Seg winna s ṭṭeyyarat, si les chars, hni ttbombardi, hni d-kan, si les chars, et cetera. Annect-nni ad yeḍru, imi nekkni neẓra belli Ɣezza d tamurt tamecṭuḥt, u yeččur, yeqwa deg-s lɣaci. Donc, ma tewteḍ s tbumba yiwet, ad tenɣeḍ aṭas dinna, imi wa zdat wa. Mecṭuḥet, waṭas n lɣaci. Naɛam. Donc, ass-agi, mi ara twaliḍ belli 15 n yum ur kcimen ara, lɛadu aṣehyuni ur yekcim ara ar tmurt-nni n Ɣezza, wagi d ṣṣumud ameqqran, yerna non seulement ça, annect-agi a Yasin, mais aussi nɣan-asen 25 bugad, u ṭṭfen-asen yiwen mazal-t u ṭṭfen-asen yiwen, d annect i yeǧǧan lɛadu aṣehyuni iqerḥ-it lḥal s waṭas a Yasin. Ad ifk Rebbi ṣṣber i watmaten-a di Ɣezza. Ad nɛeddi uɣmis L'Horizon. Aɣmis L'Horizon, wwin-aɣ-d yiwen lexbar i yeɛnan l'éducation nationale. Iqqar-d: une nouvelle copie pour la réforme. Naɛam. Ugagi, ça fait 2 jours gmi xedmen une réunion, yeɛni, la communauté éducative, tehder-d deg-s ɣef iǧal, yeɛni, ayen i ixuṣṣen di l'éducation. Par exemple, tehder-d ɣef la formation des formateurs. Ilaq les formateurs-agi De temps en temps, ad sen-xedmen recyclage, ad ten-ttformin, bac akken ad qqimen toujours à jour, à jour, akked, bac akken ad sseɣren u ad sfehmen i ilmeẓyen-nni ara iḥefḍen neɣ ara yeɣren, akken ad d-ffɣen, yeɛni, bien instruits, bien éduqués, bien formés, quoi. En même temps, hedren ɣef la participation, winna isem-is, n warrac, les parents, deg winna isem-is, di l'éducation. Hedren daɣen ɣef le recrutement des enseignants. Bɣan, nnan-as ilaq ad d-recrutim les enseignants. Yerna wigad-agi ara d-recrutin, ilaq ad ilin encadrés s wigad-nni yesɛan l'expérience, bac akken ad tɛelmen sɣur-sen, u ad sɛun, u ad nihni ad sɛun l'expérience. Hedren daɣen ɣef le rachat pour les élèves ayant une moyenne 9 et quelques et tout, qrib ad awḍen ar 10, ad ten-id-rachetin, yeɛni, s-nmudden la chance, yeɛni, bac akken ad sen-fken une chance. La réouverture des internats akked les cantines scolaires, bac akken ad fken la chance daɣen i warrac. C'est un point, yeɛni, très important. Très, très important, a Yasin, xaṭer tmurt teǧhed, aqrur yezmir ad iruḥ yečč i berra. Exactement, ad iruḥ yerna mačči ḥaca annect-nni, llan wigad i izedɣen mebɛid, a Yasin, ad iruḥ s axxam, mbeɛd ɣef 12 ad d-iffeɣ si lakul, ilaq-as ad iruḥ arma d axxam ad d-ifṭer, xaṭer mačči yakk sɛan idrimen bac ad fṭren di lǧiha-nni. Annect-agi ad yeǧǧ aqrur, yeɛni, ur yezmir ara ad yezmir ara ad iɣer, ur yezmir ara ad iɣer, a Yasin. Donc, l'ouverture des cantines ad tɛawen s waṭas ara tɛawen wigad i yeqqaren. Donc, voilà à peu près ɣef acu i d-hedren, a Yasin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Ḥamid. Ad nɛeddi lexbar wis sin, toujours deg uɣmis L'Horizon, i d-iheddren ɣef Ɣerdaya toujours, anda i d-yenna le secrétaire général du ministère de l'Intérieur, yenna-d, inak, vaincre les obstacles pour se consacrer au développement. Naɛam. Nekkni nehder-d ɣef Ɣerdaya, nenna-d belli ça fait longtemps segmi d-kkren, i tekker di Ɣerdaya, ur s-ufin ara lḥell-is, ur s-ufin ara, yeɛni, amek ara ssexsin times-nni. Donc, xas akkenni ruḥen les ministres, cḥal uneɣlaf i iruḥen ar dinna, iruḥ Sellal, iruḥ dɣa Belɛiz, le ministre d winat l'Intérieur, ruḥen wigad i iruḥen ar dinna, ruḥen lɛulama, ruḥen, yeɛni, bac akken ad ɛerḍen ad ssexsin times, walakin times dinna ad texsi u tɛawed ad d-tekker, a Yasin. Tikkelt-agi nnan-as belli le problème, il n'est pas ethnique, le problème n'est pas religieux, le problème n'est pas problème d'Arabes contre les Mouzabites, neɣ problème n Waɛraben gar Imẓabiyen, neɣ gar Libadiyin akked Lmalikiyin, walakin le problème, c'est un problème économique. Nnan-as belli ilaq ad naweḍ ad nruḥ ar dinna, on va essayer de développer la région-nni, on va axer sur le développement socio, naɛam, socio-économique, bac akken imezdaɣ-nni ad afen lxedma, ad afen d acu ara xedmen, ad afen deg wacu ara ttukkupin, au lieu ad qqimen ad ttmeccawen neɣ ad qqimen ad ttminɣan wway gar-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ḥamid. Ad nɛeddi uɣmis Les Débats. Aɣmis Les Débats, newwi-d seg-s sin lexbarat. Lexbar amezwaru d ayen yeɛnan toujours lexsara-agi txeddem Isṛayil i tmurt, i temnaḍt n Ɣezza, anda lexbar-agi yeqqar-d un hôpital bombardé à Gaza. Wagi nenna-tt-id, a Yasin, nenna-d belli Isṛayil ur txeddem ara ayen at, yeɛni, lxilaf gar lmuqawama, gar le civil, gar amɣar, gar ilemẓi, gar tameṭṭut, gar argaz, gar aqcic, gar taqcict, ur d-claɛen ara nitni ad wten akken d-tusa, tusan-d, iwweḍ lḥal armi uɣalen, yakkaten wala d sbiṭarat, yakkaten wala d les hôpitaux, ufan-d ssebba, nnan-as belli lmuqawama n Ḥamas hna dinna, donc nekni ad nwet sbiṭarat-agi akken yebɣu yili, nekni ur d-necla ara. Donc, voilà, ur tufa ara win ara tt-iḥebsen, ur tufa ara win ara s-ikebbden ifassen, neɣ win ara s-iɣmen imi-s i Isṛayil, gmi tufa iman-is, u txeddem akken i s-ihwa di tmura n yinselmen, di tmura n Waɛraben. Ad nɛeddi lexbar wis sin toujours deg uɣmis Les Débats, wagi d ayen yeɛnan toujours taqsiṭ n Ɣerdaya. Lexbar-agi yeqqar-d le plan Belaïz en marche. Wagi le plan-nni i d ak-d-nniɣ, le développement socio-économique di lǧiha-nni. Donc, d ayen i bɣan, dagi i bɣan ad xedmen dinna. U d ayagi tebɣa lḥukuma n Lezzayer ad texdem di Ɣerdaya bac akken ad d-tawi laman, u ad d-tawi, yeɛni, ccwal ad ikkes, u ad texsi tmes di lǧiha-nni n Ɣerdaya. Ok. Ad nɛeddi uɣmis L'Expression. Lexbar amezwaru deg uɣmis L'Expression, a Ḥamid, yeqqar-d le ministre des Affaires étrangères n tmurt n Lezzayer, Lamamra, interpelle Ban Ki-moon, anda i s-yenna: il faut mettre fin à l'agression israélienne. Wagi d Lamamra i d-ihedren, yenna-yas i Ban Ki-moon, yeɛni ameqqran, winna isem-is, l'ONU, yenna-yas belli ilaq ayen akka iḍerrun mačči d lḥeqq, ilaq ad d-tinim kra, ilaq ad tḥebsem lɛudwan-agi, lɣacem ɣef winna, ɣef tmurt n Ɣezza, ilaq ad tḥebsem, yeɛni yehder-d, u d ayen i yelhan, ɛla kulli ḥal, imi tebda Lezzayer ad d-thedder ɣef wannect-agi, imi tebda Lezzayer tebda ɣef wannect-agi, xas akken ibeddi-agi-ines ixuṣṣ s waṭas, a Yasin, neɣ nezmer ad d-nini d ibeddi i yessetḥan, d ibeddi, yeɛni, ur neǧhid ara, d ibeddi ur nesɛi ara udem, yeɛni, ad d-ikker, u ad iwet di ṭṭabla, u ad s-yini ilaq ad iḥbes wayen akka iḍerrun, meɛna tekker-d quand même, tenna-d awal-is, d ayen i yessefraḥen quand même, u nṭalab di Lezzayer ad tkemmel, ad ternu akter n wannect-agi. Ncallah, a gma-tneɣ Ḥamid. Ana lexbar wis sin, toujours d ayen akken i d-nehder ma qbel, d ayen yeɛnan le nombre n lmewta i tmurt n Falasṭin, anda aɣmis L'Expression yeqqar-d 530 Palestiniens tués au 14e jour de l'agression israélienne, wagi d ayen i d-nehder fell-as ma qbel, Ḥamid. Naɛam. Donc, ad nɛeddi lexbar wis tlata. Lexbar wis tlata-agi yewwi L'Expression. Anda i d-tenna, Adel Gastel ihder-d i uɣmis L'Expression, u yenna-d: je ne suis pas sûr qu'Israël soit le seul ennemi des Palestiniens. Acu tenniḍ? Naɛam, wagi d gma-tneɣ Adel Gastel, wagi c'est un Algérien, ixeddem di France 24 comme reporter, yeɛni c'est un journaliste, i d-ihedren, yenna-k ur umineɣ ara belli ḥaca Isra-, ḥaca Falesṭin, yeɛni, i yellan, i ikerhen Isṛayil, imi Isṛayil ass-agi ddunit merra kerhen-tt. Yeɛni, nekk ma ad d-iniɣ ddunit, ad d-iniɣ ccuɛub, ur d-qqareɣ ara lḥukumat, xaṭer lḥukumat tredx-itent Isṛayil, terra-tent à genoux, terra-tent à plat ventre, ya xeddmen akken i s-tt-id-tenna, akken i tebɣa Isṛayil ara xedmen, walakin ccuɛub ẓran belli Isṛayil d nettat i d lfitna, d nettat i d lmuckel ameqqran di ddunit-agi, d nettat i d ḍḍer ameqqran di ddunit-agi. Lukan ad tettwakkes Isṛayil si ddunit, yeɛni lukan ad temḥu, ad k-d-iniɣ nekkini, ad k-garantiɣ belli ur ttili ara ccwal deg winat, ayen akka yettilin tura. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma-tneɣ Ḥamid. Lexbar wis rebɛa, toujours d taqsiṭ n Ɣerdaya, anda i d-qqaren le calme revient, mais trois points. Le calme revient, am akken i nnan-d belli le calme revient, am akken i d-yusa le calme, xaṭer nekkni l'affaire n Ɣerdaya, ça fait longtemps. Donc, nniɣ-ak-d ad tecɛel, umbeɛd ad texsi, daɣen ad tecɛel, daɣen ad texsi. Donc, le calme yettruḥu-d. Yettruḥu-d, mais est-ce que yettɛeṭṭil le calme-nni, ur yettɛeṭṭil ara? Donc, ass-agi, c'est la même question qui revient. Qqaren le calme revient, mais yadra acḥal ara yeṭṭef? Donc, nekkni, ncallah, tikkelt-agi, puisque lḥukuma tebɣa d ṣṣeḥ ad tessexsi times, ncallah, tikkelt-agi, d tikkelt n ṣṣeḥ, d tikkelt deg times-agi ad texsi, ur tettɛawad ara ad tecɛel. Ncallah, d ayen akk nṭalab, a gma-tneɣ Ḥamid. Ad nɛeddi ɣer lexbar wis xemsa, toujours deg uɣmis n Expression, anda i d-yeqqar Mohamed Issa, ministre des Affaires religieuses, veut changer les mentalités. Wagi d aneɣlaf n, winat isem-is, n ddin di tmurt-nneɣ. Ihḍer-d ussan-agi iɛeddan, yenna-k belli ad ɛawdeɣ ad d-lliɣ les lieux de culte, yeɛni ama ad d-tiniḍ les églises, ama ad d-tiniḍ winat isem-is, anda yettẓallan Iṛumyen, anda yettẓallan Lyahud, yenna-yas ad ɛawdeɣ ad ten-id-lliɣ di Lezzayer, u yewqeɛ fell-as wawal, hedren-d fell-as, netta ad sen-iqqar belli ulac ddin i imenɛen, yeɛni ddin n lislam ur yemniɛ ara les religions-agi bac akken ad xedmen ddin-nsen, ur yemniɛ ara, yeɛni les chrétiens bac akken ad ẓẓallen, neɣ lyahud bac akken ad xedmen ddin-nsen. Yenna-yas nekni d inselmen, nekni ur nmenneɛ ara annect-agi, nekni ad nelli les lieux de culte-agi, xaṭer ad neḍfer ddin-nneɣ, akken i d-yenna ddin-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma-tneɣ Ḥamid. Wa nɛeddi uɣmis Info Soir, aɣmis Info Soir ihḍer-aneɣ-d ɣef wayen i d-iḍran deg ussan-agi ineggura i temnaḍt n Ɛzazga. Anda i d-yenna daɣen, yenna-yak belli l'otage Saïd Djennad libéré hier soir près de Mdiya. Wagi d aqcic-nni Saïd Djennad-agi, d aqcic-nni yukren n Ɛzazga. Iḍelli, il a été libéré. Après 9 jours, après, naɛam, après 9 ayyam segmi i t-wwin. Ur ẓrin anda yella. Iḍelli, ben, serrḥen-as, yella yettwaṭṭef di Médéa. Ɛla kulli ḥal, ur yeẓri ara waki i t-yewwin, ur yeẓri ara exactement anta lǧiha di Médéa deg i yettwaṭṭef. Serrḥen-as-d, d yiwen ucufur yella ixeddem, ma yenna isem-is, ixeddem l'autostop, d yiwen ucufur i t-yewwin ar Blida, et en même temps yefka-yas tilifun, itilifuni i la famille-ines. Donc ruḥen-d ugad i d-iruḥen si Lezzayer, ttilin-as, ruḥen-d ar Blida, sinna wwin-t. Taqsiṭ ak-iqqar, yella yessewjad un dossier pour un visa d'études. Donc le dossier yeḥwaǧ kra tewreqtin, yeḥwaǧ kra, yeɛni la paperasse. Iruḥ ar Tizi Uzzu bac akken ad d-issufeɣ la paperasse-nni, iruḥ ass n lḥedd-nni iɛeddan, dɣa seg yimir-nni ulac lexbar-is, seg yimiren ur d-iban ara. Walakin ad cekkreɣ nekkini aṭas, yeɛni tamurt n Leqbayel, ugad i d-ikkren, ugad i ibedden, am wakken i bedden daɣen i Dda Ɛmer, bedden ɣef annect-agi, u d ayen i yelhan s waṭas, imi nekk ur d-qqareɣ ara belli d annect-agi i d-yerran Saɛid Ǧennad, walakin ad d-iniɣ nekkini annect-agi yerna, yeɛni di la libération, et en même temps yessexfef, yeɛni, même ɣef twacult n Saɛid Ǧennad, yessexfef, barakallahu fik. Ma walin belli mačči weḥd-sen, lɣaci yakk hna d akk-sen, donc ad tixfif fell-asen lmeḥna, u ça fait plaisir, yeɛni, u ncallah akkagi ara kemmlen, kul ma yili, yeɛni, xaṭerc lmuslem akka i ilaq. Nekni Rasulullah صلى الله عليه وسلم yenna-k, المسلم، yenna-k للمسلم كالبدن، yeɛni, am winat, am lǧessa, إذا اشتكى منها عضو، yeɛni, ma yella teqreḥ-ik tuɣmest-ik, lǧessa irkelli ara iḥulfun i lewǧeɛ-nni neɣ i teqreḥ-nni. Donc, akkagi i ilaq ad nili bac akken ad nekkes aɣbel ɣef iman-nneɣ. بارك الله فيك يا gma Ḥamid. Lexbar wis sin, toujours deg uɣmis n Info Soir, iqqar-d: un cessez-le-feu est-il possible? Wagi ihedder-d ɣef Ɣazza. Wagi i d-ihedder ɣef Ɣazza, i d-ihedder, est-ce que c'est possible ad yili un cessez-le-feu après ma akka ttenkaren medden partout di ddunit, ttenkaren contre ce qui se passe, ttenkaren contre l'État d'Israël, ttenkaren ɣef tmeḥqranit-agi, ttenkaren ɣef tsusmi-agi i yettusum lɣerb, ttenkaren ɣef tsusmi-agi i yettusum les pays arabes, les pays musulmans. Donc, annect-agi i yettenkaren, yezmer lḥal ad yeḍfer bac akken l'ONU ad texdem lḥaǧa, u ad teḍleb deg winna tismit di Isṛayil, bac akken ad teḥbes ur tekkat ara Ɣezza. Ɣezza. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥamid. Ad nɛeddi uɣmis Le Jour, aɣmis Le Jour, wwin-aɣ-d yiwen lexbar, ayen yeɛnan tamnaḍt n Leqbayel. Iqqar-d: jeûne, canicule et coupure d'électricité. Le ramadan devient insupportable. Wagi, les coupures, a Yasin, c'est des coupures, ulac ayen trisiti, weḥda, ulac aman, gezzmen-asen aman, llan wigad ad gezmen s waman s yumayen, s 3 ayyam, ulac aman, llan wigad ad sen-gezmen trisiti 6 swayeɛ, ulac l'électricité, ad uẓumen yimdanen, ur sɛan aman isemmaḍen, ur sɛan la climatisation, ur zmiren ad tt-sxedmen, ad uẓumen d aybad, ad tafeḍ llan kra n les commerçants, les produits-nsen i yettilin di les frigidaires, xeṣren ma yili une coupure de 9 heures, yeɛni s lḥamu, la canicule-nni, ad xeṣren les produits-nni. Donc l'État ur d-tecdi ara, l'État ne rembourse personne, truḥ l'électricité, truḥ, yerna kul seggas a Yasin, tettpromini ccɛeb belli aseggas-agi aman ad ilin ur ttnegzamen ara, aseggas-agi l'électricité ad tili ur tettneqḍay ara, mais n'empêche que mi ara d-yaweḍ unebdu, akka am ilindi, am useggas-agi, am useggas ay d-iheddun. Toujours les mêmes problèmes. Toujours les mêmes problèmes, ay Yasin. Ad nini, ncallah, ad tseggem liḥala i tmurt n Leqbayel u i tmurt n leǧnas merra akk. Lexbar wis sin, toujours deg uɣmis Le Jour, iqqar-d incident, ihder-d ɣef les incidents iḍerrun di Ɣerdaya, iqqar-d dénouement imminent de la crise. Wagi ad ihder, bien sûr, ɣef le problème n Ɣerdaya. Ncallah, yeɛni, ad tili la crise-agi, ad telli s le plan-agi n Belɛiz, ma le plan-agi f agi d-ihder Belɛiz, ncallah, ça va être, yeɛni, l'ouverture, ça va être, ncallah, times-agi, d times ara yexsin, ncallah, di Ɣerdaya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Ḥamid. Lexbar aneggaru deg uɣmis Le Jour, ihder toujours ɣef wayen iḍerrun akka i tmurt, i temnaḍt n Ɣezza. Iqqar-d aucun signe de répit dans l'agression contre Gaza. Naɛam. Mi ara twaliḍ d acu i xeddmen, iban belli Isṛayil ul-is d aẓru, iban belli Isṛayil ur tesɛi ara ayen at isem-is, ur tettḥalfu ara, iban belli Isṛayil d ayen at d lḥayawan ur nesɛi ara ul, d win ur d-necli ara seg warrac, d win ur d-necli ara si tullas, d win ur d-necli ara seg yemɣaren wala timɣarin, d win ur d-necli ara seg imekwan n lɛibada, leǧwameɛ yerẓa-ten, ayen at isem-is yerẓa-ten, les hôpitaux yerẓa-ten, arrac yenɣa-ten, tullas yenɣa-ten. Donc, Isṛayil, mačči d ass-agi i d aɣ-d-isnɛet udem-is, walakin udem n Isṛayil nessen-it acḥal ayagi, nekni s yinselmen, nessen-it acḥal ayagi, walakin am wakken i d-yenna umeqqran n Ṭṭurk, yenna-k mu mačči ass-a, azekka, Isṛayil ad teɣreq deg idammen-agi tezzuzel. Yeɛni ad d-yas wass-is, ad d-yas. Ad d-yas bi'idnillahi taɛala, a Yasin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma-tneɣ Ḥamid. Ay imseblen, a timseblen, akka i d-nekfa asqerdec n yiɣmisen i wen-d-niwi ass-agi. Ad nruḥ ad nwali les caricatures i d-neswejed ass-agi, u ad nuɣal ɣur-wen, ncallah. Ay imseblen, a timseblidin, akka d-nelḥeq taggara tedwilt-nneɣ n wass-agi, iqqim-d ad wen-d-nini kan, neǧǧa-ken di lehna u d ṣṣeḥḥa, ad wen-d-nini ṣṣeḥḥa lefṭur-nwen, ad ken-nwali tikkelt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi.